Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. Mbia mano sana umwanchi umulia bitaseni Kiandizi TV nebiro binda na ndengo kwaligania asomorobelio wesabali yo bonchelia astokumirana na bonchelia elinde tuesemia amange wetera obonchelia bwabo tukulera ni gona talimi umuchibo songo astokumirana monchelia yomo yugo chigotomanyana kia chagete obonchelia bwaye ningi kiagere takaimuke getambukiro na gochora obonchelia boigana ya berka wetera so bonchelia bwaye abayigombire ngo kibinya abekira soko nekibna obonchelia bwaye ngo kinabuli Mancho muri karansa oike elinde tosange asobwamo gochaka bonega goika omoelio ile taria na Frida Kerubo na sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bagasensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara gwetera www.ndizitv.net yamwariga ningo atumanye na kyakorukwa na boigo mbonchereriki agokora karibu sana. Biamo na nche supungari gania se station ya Ndizi TV asedero. Mareta Geoffrey amenya kenani. Yona tirare ko kwana igoro bonchoreri ko gore ngokora. Kero kendo mwanchu muri naganete kumanya mbonchereri kiyogokora na ndenga yoko bokolera. Odiri bwane ngokora ngokora egasi ko wemtichicho. Chibene skuru chibene apartment chimonto ndobwenzi. Kwanga bare gasi era ko gara nana bonchoreri na bonchoreri ngo bokora ni egari goro kungana exhaust. So wana bungo na bonchoreri ga. Kwana musikire bogima. Kero kendo mwanchu muri naganete kumanya ndi gwacha gito bonchereri oboiga. Bonchoreri buna bojagete in 2015. Kero na chaka abwang'endere iriga. Bakando chinga tari biashara video bene biashara bia. Abigo sukuma kwa kora kende kere kya bwangu. Ekero korigereria obonchereri oboiga kero kende ngikia getoka imukie getambukira yo gateba ati gokora obonchereri oboiga bwoko exhaust chicho. Amaita abantu bandi mbaro bakora chibesa. Babuganga chibesa kero kende ne chiri cho bisyo kana chitakere ko chibesa. Kile kana karato chungusi ane. Na nyorote ne biashara bia biko ngimo kibwangu. Jabune kijana. Kadise dinga ya tika mbwaze ne biashara evident. Baranga tora skeri gone biashara bia na yeko na bimukere. Ekero korigereria kero omonta gochaki obonchereri buno boiga. Naga nitigotwara amaigerio. Kerekenda nga ikwanyoreta amaigeri koru ukanyara ko bagate abona tigabono kwayire tiganchake ko imuki getambuke na bego chaka go exhaust chicho magere ana ekorona chagete biashara ebi na imogete nganda bake company yene so rende bakangoro kina kinta kero kore gasi ene company gere Nairobi so bone kerona egere dukuru oro ngaranga tigande de biashara ebi bisi ekora kwenye bantu bange mbara bimanya kabira terede ngachaka ko bikora iko kana bikora iko na biara nsugumire iko pakana ikiriga ekero koriere no ekero gwachagete obonchereri oboiga ng'akie kenyoro na kinane amate yago ya irete getambukire kiga gwachakire tarijere dongo maite ngaboriro buchafia ndoriko kana ekogera maito muntu na gwetuma kero gwetumire ne biashara ne biao kero kwimukire biashara biao gwikobi bwaterere bokongu to baso kuja kubwatia mungana abantu nga o manga ebinte bibire bobe gose ningi na nini abakonyora nga watambukire ekero kuriria soro gongorwa gusi bonchereri oboiga konyora mbura bwatabuya kero kende tiatoraira na maega keigo ayenga kikwanyorete e customer yage ntangani ekero njagete biashara ebi nyuma na egeri buna amanyire bono ngangita kere okora ibona estengara kora rigirende bantu babere iga batatu tukachaka koboro kina kigasi egokoru kero twaboro kibu tukakore gasi nando bakamanga ne gasi ngia togokora
Ono mete kwanza kwanyore customer emo na ande weko direct ruja sandi. Ono bonje bwana bwachagete ngone ko bokoimoka bokagendera baka bana bunandi. Kerkende kera gwachagete obonchererio boiga. Kerkende ne company yara koligeto karate mambo gesuguma mbako gachakonyara chibesa cyugweki ne liosena kigwachagete. Ya na ligeto company gete. So bono nakeko na la kere tingarange ne biashara bya imoja nibite gusi nabyo konya bangi kana ne ine seme yabo yogocheni ekero kuri iri asoro gongo rwa gusi obonchereri oboge ekero kuborengani ne county chiri chinde nakyo kuborigereri gusi nere fair kuningane nechi na sande kogera tro chibone bine biashara kwa bukoli ande ko maithinga na ebo ko roma ete biashara bikobucha so chibo taringa biaso kire mona bantu ba manyire anda bantu ba bo etengo ko bono buchafura kinende ne biya na bigo gosukumo okore kende iki ko bwatia mbia mana sana manche muriedia ani gotogente gusanganere Geoffrey amenya yo gokora obonchereria boko exhaust chicho asoro gongo ruagusi nagendete gutumanyia asa chakirte goikera bono igo manche muriegendera gusangana into chinga gotogente gusanganere rende twesemie amange gwetera obonchereria bwaye Geoffrey kero kurigereria obonchereria oboiga bwago kero kende asomo chubo songo ko gokora gose asanga ngao ko korandikira ase ne banyamira korange dugunde gochorro ne bamigori ngo ndandi gasina kororro anyway as long as toiwane rigori na kerto gona ni rigori nje tindi gosinya ka giche garire buya na ndingo tarire bara abeko ne kore gasi kerkende kero korigereria obonchereria oboiga bwao mbare bibali moko bwatana baramo anyway monto mono ngegerite biashara ebi esizia minto nara koroko na rufale timura bono kerange geri iga na rute skuru akere akambwaterera kerambo aterera kana go skima ngora ntire ngachinge ke na tebete ngaya gaste yo ete ebago te anga ngarasi merori kwe ori kugosine gasi uma kumanga ne gasi ori akinende ekana na chicha na tebanga bono ni gonte to kore gasi no mukya actually nganye bwaterera yansukiri buna yansukiriga ande buna ntine ni kana ndegere tende kero kuri ere chibesti yago chintanga ni ko bwatete na ki experience kya okiaringe gosekero kwa exhaust ti echo intangani akona chakirite gasi actually mate to igongo sabachi besa in a distance way onye kere town service actually tiligo sabai goldi ne mon gongo sabai 80,000 kero ko angere na ko side gari e moichura ande kero na iranire abango saba kere gari chire kwa customer agishirenge gari chire ande kero gwena na boku ngakana city go didi bar yeah ekero kurigereria nonye kero gwachite chi customer chiago maybe customer yage ntangani onye gokuinyora na ki response yaringe kero kwa mukorete gasi ninyorete kero na cheta se customer ani ntangani koro matina tochina obogeni ona binto konye bantu bara binara abona mungusirite na bari digete ya kange gasi asobonge ngamukorera kero na mukorende ngabanga mukorera gasi ko korori bakabona kero kurigereria gasi buneyega challenge ne chinyinge chire nonya abantu nabago sikeranga gasi eteringia kero kenda enkyo tarakwero moyo tigo bonchereria obokoro bonchereria obongao kwagenderire gwetuma aso bonchereria oboiga ya muskina yeko na tikire kotebinga besa ne besa ebenga no bisi yaru ine besa balire ebenga ando si yaru ine besa so bono njekero mbwachi besa no mate ni mate ngane chi besa mbwachi taringa no bochafu nage ko rande menetenga egasi ngo ni korande buya ande chi besa ko ngango ngusana chire ko ra kede jones nage ko rantra nyi bwato kede bakabona nage ko ra endere tagwete nage ko ra endere ko nye korera omanche muri naga netie ko manyanga abantu mbarorora kwa bere go kwerwa amaigere gochi irinde bamanye gasi gabako bwatisa ya ngona ko baskinda kyake oyoro mole mwere ngochari to bwatere ande no mama tinge gasi eteri abantu bonse to muntu na bawe kasa asibuna tatabe ko sino muntu kolange chiko mukore gasi pero kene ngo bwa baringa no obonyira tatabe
lakini rende mbaro rio muremwere na bagwanja twara nara musikasuki mbaro bake ngona kwegeri haina shida ankiora semio mwancho muri uri sko gari asobonchererio boiga buna kwabera sobonchererio boiga gwatwarire experience inkiora kwanere igoro yo bonchererio boiga bwa ngakibwa abere ko rwacha gitego ikabona iga asa ba minto barisko ote ang'ing'asi ni gasi kazi ni kazi so bone ebendi yonsi egi aiwachorire okora ngetekere nenye kori n'omuki nte torabwatiraga butaraso aso mutimo komokega nimeto mwancho muri nagendete kweboria mabori nga ekero gwezo extiri chicho ichi obo chabu boringa yogo chikwaboira gochi nabo no chigototebia nga e competition nga kyogo deal nero ga soro gongorwa gusi nabo igome chando kiri gutera aso bonchire bwa mbia mono sana mwancho muri betaseni Candies TV ani gotogente gusanga no monchire ya Geoffrey amenya yogo kora obonchire gogo zosti chicho kore ndo mwancho muri eteraso aso mutimo komokego atos katonyegera ngwira turasege kekere bosio elinde tosange amange kandio Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye umuntu nororo umubariri n'umuntu noro umurabu gukoreta amakombi buna amakombi noro umubariri noro guitira kindenda gukinse eyemete yinero nero yo mabe yinakwana nintama meyo nekwirende enyonyo amaruira ari kuri mwanya abantu namange nanda yani naroro bose bona igagenda turi bakabono mwana utagete uchikutagete kuchikogenda lakini onyora ngaiga magura etaringo igari twa maguru watu bayo barigata yani maguru tari gotenena bono igare gotemu mwana bibi mwerera ngankungu cyare kwagura ko muchikori yara tene gotagotenena bono gari buna mushiga ta ai siri ru gari arindi yarete bono nabo kwara kore to moto yoyo mintate ba kwa mungurira nya kwa mungurira mwana yoko mchaka mwana yoso abotena konto mono ngere tubi asa devi sobono kerange geti kazi nimekuitia kutoka last week yote kerambo aterra kana kusikima ngora lakini ukae kuwa serious na kazi ungesema uko serious nitafutie mtu mwingine hiyo kazi wale wampeni na kiondi poti na kinama ebi chuchu ebindoche Tendo tu gosono bururi bwatire nabona abenge byoba lakini ndoche ngabyakuko musaba no kwana yikibona nekero kwegereria inaba lira kamuna nako tele tinda tinda kondorera yo kaliyo Kama mwete ko boro na uri ko nani yore bone ga Ukarecha ni wale tini ya rambechi mama nakasirishwa na kijana nilikwambia last time nilikuwa namtafutia kazi kijana yes mami nikimpigia simu ni kama kabisa yuko serious na kazi Rona karuata foto kutina ngaiga sinsi abantu kwabisi sinsi ara mama na ko teka de chombe bone go si chico tete mangata Gendo tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni Candies TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena bwabira umuchando gakora bwagutire
turi kunyara gukora imirimo iri kwa ngokora umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future y'umwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma 3 chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bumobero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegi akorekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Biamano sana umwancho mulie bitaseni kia Ndizi TV na nengo kwaligania asentunde ya kabere chinga kutoka nitego sanga imeyomorobele wesabali yoboncheria astoka nitego sanga no moncheria Geoffrey yamenya yogenda kutomanya amange igore yoboncheria bwaye konde nyora sinse mochiche mitandao asense mo ya Facebook na bakotonyora wetera Ndizi TV News Digital na baiga sense media YouTube wetera Ndizi TV News asense mo ya website wetera www.ndizitv.net wana kanyara ntara soa aso mutimo komoka igo Geoffrey na bango koholia kero kenda ene kiogo deal ne competition asoro ngorwa musim to maite talia ebieka ogokoro bonchire bwo exhaust chicho kero kende na kiogo rengani na kiogo convince customer chiago kubwatikana no bakoreri bwago elinde bacha sore mate se biashara birabyo igende gitanga ni muntu takero kipune customer yao customer tutaketi kunire mbere kwani customer ngora ne kende wa kwaro digo so dinde dio ekero na digo so dinde dio nsi igongo motaberinga na igongo motaberinga ya ga kero kende wango se lakini asobo ngora mote ni customer wangu mambi gora nyiri kite ko to enyora ya miyama sana mwancho mulie no igwete na Geoffrey agotosemia nga aseboncheria bonde bwensinere bya wakwana bya nechi customer chiago elinde ankyo na robeira na gocha sole na goseba koletera e customer ende kero koligereria asoboncheria oboiga kero kende mechando kili ogwetera asoboncheria obo atyo ribina gutumika chigari asiboniga kendo kero kikaro to challenge mona mafuta after mete one chaki nete okere gente ke kinete so ono don't issue ke to challenge asiboniga na mafuta ari kutoka mafuta keiraro biashara bito bia renge muna bia bere bono ekora bia to kerira ko ya mafuta rende lakini kendo kona gusabanga serikali nero letu yili yake umwancho mulie nagandeta kweboria nga kerkendo bonchereri oboiga asinaro rogwate specific yogokora maybe nechi hotel choka nechi skuru wase korato taingonga yoko bokora kolengana imbo this specific asinyo kora kasi ebenga nyombo mo monyene na bongo na mukorre kasi kero chuire ebenga ne apartment jende yose na bongo na mukorre kasi kero ya kore kwede ndi chuire ebenga nechi skuru kugenda no na kora skuru chinyinge sana ekero koligereria ngwata tebinga orogongo rwa gusikero kenda ene kyo konyora chi customer chiago maite to kurana nyomba kasi gochire so bono ekero na lengeri koriye gasi yongo soka ni gari nyene nage namba kana ase customer ekero kende onyene skuru na imoka ni gari na enda bakona bore mwarimu ngaki mwarimu no gasi ntagete bona abuna mo konyara kwana ne customer yi mo mwaro baka mo iwana rende mwacha kero mwachira muno konyoro muntu tabokiro tabirenga bono gasi nchukwa kora kere
kero kende gyosengere rusa nekere after mbafungire ekero kurigereria chi customer chiri obwate nimete chi customer nchiro obwate specific chigo chia gwakire simi ngancho tokorere gaskete maybe ngakiayo gochi maintain elinde nchisira na ndechienda gochi sangao chi customer nakina tikira utebanga no gochirenda no gochikwana no bongora customer ndio nchi ukwira buya ero itikondira gutame ekero kurigereria gaigasoro kongorwa gusikira kenda abantu bambutwari robo manyigoro yo ku exhaust chicho embaro ba twarire boke akire ne mbara amanyanchereri mbo manyete njo ko batoro chinje ninda ambari tiarake so bono akire nende onde gosi utagete biashara ibina bago chamwege dimo amaina kiata kile ko bikora ambia mono sana mwancho muri ebitaseni Kyandizi TV ni gotandeta gusanga imeo morobili wesabari yo bonchereria astoga ndeta gusanga nere Geoffrey yamenya yo gukora ubonchereria abugo exhaust chicho asoro kongorwa gusiga igamna berika gotasemia mange wetero bonchereria boiga bwaye na kia chagite wikira bona iga Geoffrey ni maitenga no bwate amarora matukabosio akero kienda buno bonchereria boiga kwa bere kwa gukora sigika Rekene ngikeliyoga netie gwikira ni chama tukabusio. Anyway, njebunande iga actually na borde chikura cha 2022. Kana borde chikura. Ichi angete lakini ba agete chigaichura mbaji kuigatira. So bono. Ande ni maite once was very siasa. Ane politician. Again tukanguna bo kusaba abantu baminto ninchenyira no ande kero ira ndoro tadinga ngwira no kero kende bangire njirembe igona ira no ronde serious na netete ko bakore gasi gutaka 2027 so bono tubugambi na bodi bwa 2022 kero na bodi bono Pero ta gotika, esto que entra y con no iba de kini kana ngani te ko bomo ka. Yo te quería ko bero mo gambi. Na kiora chiko konya ba oncherira ko saba saya soro gongoro. Ekinta quería ko bero mo gambi. Actually abantu buna beji ane ko para bangi. Ko tadi ngena te banga bangi na mbi na baga kambayo. Akini ne kero ko jeria sense mo itu ya ba sai ko tura bangi. Aba sa na bunte to ko bugo at least imbabe kase ani kiro monto nyoranga na ngeri ya na nyorangi ya kuchira nyumba ko punguzo boke ba kure binyoro na mangana mange aba sa ba ai ba para kerken noga nete amatuka bosio maybe chiko igore skuri yago kwegeria abantu igoro yo ku exhaust cho kana na nyore chinguru buya nimba igore mboro kine kitoba pare bia basa ekaro korigereria asoro gongoro itoro agusi abasaya abange ngo kana bare gasiga buno bonchereria buno boiga akero kende ngo basemi obonchereria oboigo buya bwaye mboru byobo obonchereria obo actually mante kero wachire gasi arono ne gasi yo kore gasi na kwa usibe adronga zubate obuato kore gasi kwa guchibesa imete ngo kweri murari nekore ya kweri murari na bokunyara okora kindi warorire so bona basa egingo bate ne tabanga ne gasi yo kayo wedos ne ba bikwanyora asu mondo ngo ko moruseli ai kora no muki kero wa kora no muki ende wa tikenya sa ko bange kaka to ko manga no nya sa ko bange to berra anda sai na bokonyora ka okony uno go skire no bogima ndo bogimo ma tembo libo tambiro kwenye ya bonchereria na role isko gari orocho bonchereria bwako ngire buna watete ya mabuta mentire mbaroro pengine bale kokora bonchereria oboiga bagotumika na mafuta bakara ebinto byako ngire bakaratiga kero kende kora semingo montori ole isko gari oganite gotigo bonchereria oboiga ono aso yo minto murare yo ndigereti maete bono bogimo basi boikere wiko bwire buna bole moja ni ote benga bono bogima bwako ngiro tie kogenda buna bole iko manyanga na wesiri abenga na mafuta konga abenga ne bogima bwako nga togo ndinga bono iko gweito te benga bono kwarure nzi ngatonya koraya ana aitu na ne ntware ngete egento kona gusaba nga ebinte bimpi tebike bogima bokare kogendere no boin kurumai omontara gwakire simi atotebe tai asoro gongorwa gusia gwakire simi nganaga netio chiko mo exhausted yecho no gende
ya kindi ukana na wo goikerana neba no migori nkwenda kinkwenda baka oyugisi kono mabei kinkwenda migori kaunti omaiti otoji na asupire omanche muriere na obere ga kwiboria mangi nga ebintu ebyo korusia ase chonga yogo chikoira gochi ebintu ebyo ekero nabo goiri obate siwe suneka so ekero nabo goiri korwo nongocha na umura yagenda suneka yabaturita dibuneta keire ya kero kinde kero korigereria iga sorgongo rwa gusimi pengine abantu mbaga neti mbabwate kerengeri kyogo chako bonchere buno ngaki bakoiro bonchere buno boiga abantu baito abantu baito kero kenda bakonyora omonto karengeri tu bonchere buno lakini ndio nishwe komogora ne capital ninde no maene nga abantu abangi banyore capital yogo chako bonchere buno nande ba so mi kumanyo buya bwae neke maene nga na abangi sana baraso akibo no ko be capital na manganandi ono egekora bie kanyeri take pengine nki yoro chikira nirio bonchere buno boiga gokorekana boikere no asoro gongorwa gusi nakina chikire ko tabire muralinga bonchere bo botagete teori konsa turali geri asensa me mafuta nere boniga asuboniga nere tabante chari nki kelio montaga netiko tuara elinda chaki obonchore buno boiga tarikende de oni rishuwa montaraga ndiko tuara ne capital mate kwanzu kwate besa na chikirege of course la wade chibesa naga ndiko mayambindo kibiriago tumeka ninki keliaga ne iri maybe still dani ishu turo chintene egari ngo koro nero ore bwesi ore iskari utete ko koro bonchori ni motigere namba yane kero na motigere na bakondi gimoro kina kya asita kero semingo mwancho murigereria aso bonchererio boiga soro gongo bwagusi na boigo batebinga yi okobokorera elinde bagotalera bono asibari bandigerereti biashara ebine biashara ebia nande ngo kibiro muntu bwangu kero wasiro oro kwa binarire ababigo kore karende tadinga nege ndikabate gasiengo azironga asubate gari yao umaite bune comment ni kuna kerenge tune ke koru abigo korosi nayo bo muntu man naba konyoreriro bakore gasi ndiamo na sana manche murire kwabere ko gosanga na intuko toga chage to morobirega goikera bona iga omoelio no gosemere ko na kwabere ko gwesemia mange gutera omonchererio yiga Geoffrey amenya yo koro bonchere bo exhaust cho manche murire goikera bona ngo kore omorobirega bwitkoria lero kwende nyora sense ya mochiche mitandao sense ya Facebook na bako tunyara gwetera Ndizi TV News Digital na boiga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News. Erio tari ane Frida Kerubo kuganiria oboligereria obia.